show pa cambia el nombre arriba es de ese show e de comisión tabai preparar de ter actividades pa el cambio de nombre pa nuestro orgullo pa un aporte pa así nem na corção turnos jovens não talentando e nos rende não vira consciente de quem está nos baluarte não quem está é pioneiro não rio diferente área e nível João Matilda a Duna alça nome de corção internamente pero também internacionalmente nós está hobby agradecido de ser nós está aportar mais magnets para por lograr e cambio di nome di tan desea para la ciudad. Recibe que la pasa con la ruta del señor. ¿Estás con la ruta de mi boca? Sí, esta pasa con la ruta de mi boca, señor. Sí, manera la visa, es un honor, ¿verdad? Que nos porta a que nos explica que está aquí toda la vida. Hay otro motivo. Es con un honor para participar así. Petición de gente se conoce, de la verdad, de tu ministra, ¿no? Del concepto de ministra, y ahora es decisión de ti. Nuestro debido es decisión de acá. Nuestra toma decisión. La toma es decisión, que acá hay que hacer el nombre, y es también un poco contento, participar en la familia, que una toma decisión, otra semana, ya razón. 5 horas, después del 9 de octubre, nos vota aquí para el acto oficial. Entonces, durante el acto y el mes de voto, lo tengo que nombrar. Mi esposo es Fabián, que tiene nombre, ¿no? Sí, está aquí, ¿no? Después que vivo tanto tiempo aquí, ahora, yo pienso, mi tengo que caer, ¿no? Mi nombre. Da o pijende, eu disse assim. Disse, eu, João Matilda, eu tenho caia na nota do João Matilda. Você, João Matilda. Distância 29 de outubro, outra semana. E mesmo tu rende, que tu viva de caia, não te disse aborte só na antepona. Tu rende, eu tenho que cambiar na nome, na crache, nome de caia, na caia, João Matilda. Você, João Matilda. Mas tu rende, que tu viva de Turksua, eu tenho que cambia il nome nella classe, ma non tiene il nome e è caico, non conosce, così tanto tempo è gente. La vita qui, ora non tiene il nome, non cambia l'adresso di vita, così. Perché se io non scrivo in parsipa a voi, poi non ti dice l'attività di otto settimane, tanto non si mette a cambiare il nome. Questo in basso, il costo lo tengo sotto di ainda, l'invitazione sta salendo, e ora che non stiamo nel luogo di ministra Palborda, che tiene un altro compromesso, nos tengo representante aquí también lo que dirigí alguna palabra en el nombre del ministro para la verdad. Paco es aquí, que es el mundo que está aquí. Ya son 29 nos lo tienen, entonces los dos ministros en lo tienen. Aquí, aquí lo que está. Tanto que tu esfuerzo no te hace tu tiempo, para solo te reconocer esfuerzo no te hace ahí, para honrar el petición, para en verdad poner después. Eu sou o dinheiro da Viva Hope Tempo não cai, porque não está mais em Hope Coço. Não for a Viva Hope Tempo não cai, pelo que eu não arrasse para a NDSA, o que eu não arrasse para a ALSA e comunidade, de uma maneira ou outra. Eu faço o que arrasse o outro para deporte. Então, esse é reconhecer, esse é reconhecimento da telefone. Então, nós vamos ter que fazer mais coisas para nós, o homem não sabe também. Tudo o qual você, João Matilda, arrasse para deporte. Questo che lo dice nel nome, nel nome della stabilità, nel nome d'Italia, questo è così algo più, ma non solo lo sa, chi può fare, ispirare, ma non è così algo più. Se sei, signor Verde, sangue Verde, dice, ma non è eroe, e voi non è necessario, chi può eroe a casa. E lo stai creare di parte. Tu fai la marca, cantare a Santa Maria. Cambia il nome cambia? No, è la sì. Para roupa e aí para sentar para sentar sentar mas ainda é pastor que era pastor que era dia de aí de 28 pastor que era outubro dia de aí pastor que era um gospe quando hora que não tem não se pensa sim perdoe o pastor está olhando a lua perca a teoria não se de 28 não se de 28
tumba 28, ang delivery. Tumara ko, pinas. Na nova di Manestra, che la commissione ha disculpato la sua ausenza, avrebbe non potuto presente, mi chiede che il nostro ossimamente orgoglioso e contento fu den Manestra, Manestra Nan, a trovare in forma di cooperazione a base del cuerpo, pa nombra e caia, per essere la condizione del. Mi chiede, se non te la porta proprio orgoglioso, fu a unico mes, na illustre, cittadino non può la luce per paesi sacri, per paesi che vanno avanti e aveva potuto la ricondurre con Turkslata che lei ama, con Sechon Matelda. In caso, algo proprio grande, anche con il posto proprio grande, con una età anche, in 20 casi, legando 23 anni, quale dia per me che viene in da anni e regalo anche. Ma non sicuro è sacro da un luogo proprio grande, ma sicuro a pone e cene di bevolo con una persona con 20 anni mai all'arco a costruire un paese agri con aule e parte agri non spiega delle dati con un parte cicchimpo per un parte un po' grande su poco gente con visa per non essere visa con visa con altri in caia nella nuova che le sacche da agri meresi e mi da chiedere un paio di famiglie sicuro perché le sacche da agri un po' più grandi il nostro Ministero di Traffico e Comunicazione abbiamo sono di Comunista a mostrare una forma di cooperazione con il nostro Ministero di Traffico per identificare il paese anche da di Duna e Pallone a Stanco per i nostri lati, capa, se il lavoro è duro e aue il nostro passito. Come rappresentante di Manestra al bordo, mi tampe da alcuni di Manestra per le parole della politica con i lati e tampe da contro si sono materna da parte di quello che non abbiamo fatto. Quindi mi parte il partito sicuro con felicitazione. Infatti mi tratta tanto, insomma c'è dai. Hopi danchi. Un applauso per il signor. Sì. Pensate che era bisalvo? No, più che bisalvo, un'idea, ma danchi. Qua che arriva lì e donavamo un caio a menoni. La nostra marcia onra è lo che il governo di Corsova, il popolo di Corsova mira del nostro querido tio, tata, abuelo, il leader, il fondatore del nostro equipo grande di Santa Maria di Futbol, l'equipo di Vesta. Na nome di nostra famiglia completo, nostro agradecido, nos chiama pa bien e chiama danki anche al nostro governo di Corsau e commissione di Caia, otorga Caia na nostro baluarte nan e shonan è stato un buon giù di Corsau. Danki. Well, mi sto contento. Coperfino mai un Kaya la menomero, un kaya con una canna masciahopi by terreno di festa. Ma sta mascia contento che apprezzo anche. E vedete chiama mascia mascia danke. Nesse deco è importante è di anche data. Non sta qui na casa di José Gio Matilda per pedire permesso. Para pôr nombre, um caia na sua nombre. E caia aqui, da Turksweg, caminho da Tim. Basta a Embibá. E nós a decidir, e a petição de família, e tudo rende, costuma de José, Jo Matilda, para honrar a petição do Conselho de Ministros, e ao nos mestre a pedir, e permite ser parte da procedura, para pôr a ok, a permite de família, e nós está aqui com o filho do senhor Jo Matilda, sobrinho de Jo Matilda, e tá aqui na tour, tá contento com nossa Iega Sinaleu para outra semana e caia a nome oficial.
e Kaya Yama, Turksweg. Ante Kaya Ki, tur abitante lo bai hai un carta tambe, panansak, Turksweg, entrante 29 di ottobre tabira. Kaya José Jo Matilda. José Jo Matilda, dai cumpli 93 anni, net un dia promeke acto oficial. Pero como ti un otro actividad pendiente, di parrocchia di Santa Maria, nos no puedo usa e dia e mes, pa nos a celebrar junto con esu aia e ponendo e nombre oficial di Kaya na su nombre. Pese un dia después, nos ta sigis que celebración di su aniversario di 93 anni, dia 28, 29, pa ponendo e acto oficial que Kaya caminda tanto e la labra, tanto e la iuda ture jovenan den e aria ki e otro aria nan de Santa Maria pa hasi deporte. Manera nos comprende, na Santana di Santa Maria tambe, señor José Jo Matilda tabata hopi activo. La si hopi trabau, y me tin seguro que tu reabitante nan di Santa Maria y alrededor, turco conoce, familia Matilda, turco conoce José Jo Matilda lo ta hopi contento, que acto ki, ku nosa dune honor, na vida caminda e mesta consciente, ku ela haya e kaya na su nombre. Sí, lo cual nos deja así, dimes hopi esfuerzo, pa nos hobin tut, nos hobinan, nos mucha nang sa di esfuerzo di José Jo Matilda, quanto ela hasi pa po inspirar nang tambe, pa nang tambe hasi kustan bon de nang vida, pa nang tambe hasi esfuerzo, pa lo cual nang ta gusta hasi, nang talento con nang ting, sete deporte, cultura, of cualquier otro talento con nang ting, pa hasi uso di pa nang mes progreso, pero tambe pa inter comunidad po progresa, manera señor José Jo Matilda Ahasi. E não assim é para o mês, não é só a participar do deporte. Ele assim é para o hobby de nós jovens, o hobby de nós muitos não pode fazer deporte. E deporte cada vez mais meu. Deceita e meta também para dar um caia number e não para cada dia, para dormir e caia que number, pero para nós honrar como herói que o logro não que ele faz dentro do tempo. O logro não, o esforço não que ele faz, mas se põe atenção donando e caia un nombre a Sini. Valbora, sì. Come rappresentante di Vanessa Valbora, mi chiede a dire che alcune parole, mi chiede a la famiglia di signor Matilda Hopi, danke di poter accettare la proposizione per cambiare il nome di Turksweg in Jo Matilda. Mi chiede algo Hopi grande, mi chiede la famiglia di poter Hopi orgoglioso che non è dato Hopi young, ma Matilda a instruire e a canadi lanti per Hopi non praticare deporte, e paista donare algo back. Que por fim por chamar um caia na nome de Jo Matilda e sa que me taquere é hobby na portuma como exemplo que o trabalho duro taqueda um premiar e me taquere se o Matilda na idade grande aqui porta hobby orgulhoso e contento que o governo de casa que senhora Manester e Manester Balbora abaixa coero a conto de um conselho de Manester para nombrar e caia aqui na nome de senhor Jo Matilda corso porta hobby contento que o baluarte se caso aqui senhor Matilda a queda onra cu e caia aqui na su number e mi te quere nos me chama danki na gente e organizacion cu a prepara e sa aqui un danki special tabai na senhora Felder cu su team e senhora Dick cu de caso aqui parte di Gobierno e senhor Balborda danki na nome di nos partido tambe nacional porque trata senhor Matilda sua saina anche la hace attraverso anos pro povo di Corso e povo di Corso pota contento cu e caia aqui tabai ta na nome di senhor Jo Matilda.